ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯇꯨꯞꯁꯤꯟꯅꯤꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ Bikash ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 725 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯂꯪꯇꯛꯅꯕ ꯍꯩꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯔꯉꯝꯅ ꯊꯤꯡꯍꯧ ꯂꯤꯡꯍꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯪꯖ ꯍꯩꯖꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯥꯜꯂꯕꯣꯏꯔꯦ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯂꯗꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯧꯕꯗꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯨꯡꯒꯥꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯐꯝꯂꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯂꯥꯏꯉꯝꯁꯨ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯌꯣꯟ ꯅꯥꯍꯦ ꯆꯟꯈꯩ ꯐꯝꯂꯤ ꯂꯥꯔꯉꯝꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯕꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯅꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯕꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯅꯥꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯧꯁꯤꯟꯐꯝ ꯇꯥꯛꯐꯝ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯧꯔꯤꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯁꯣꯏꯅ ꯊꯥꯡꯈꯤꯕꯒ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯕꯥꯕꯥ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯖꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯥꯠꯂꯨꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯁꯑꯣꯡ ꯎꯕ ꯁꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯩꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯂꯤꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯜꯂꯨꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯀꯥꯎꯕꯨ ꯀꯥꯎꯏꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯃ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯣ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯕꯥꯕꯥ ꯃꯥꯃ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯍꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯃꯁꯥꯅ ꯂꯩꯖꯅꯤꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯥꯃ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯦꯛ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯂꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅ ꯕꯥꯕꯥ ꯃꯥꯃꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯂꯨꯁꯤ ꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯕꯤꯁꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯅꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯈꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ 13 ꯂꯥꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯌꯣꯏꯃꯣꯡꯕꯗꯨ ꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯈꯨꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯧꯕ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯣꯏꯃꯣꯡꯕ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯏꯪꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯡꯒꯨꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯪꯕు ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯌꯥꯒꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯍꯤꯡ ꯍꯧꯒꯠꯇ꯭ꯔ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯇꯥꯔꯣꯏ ꯎꯔꯣꯏꯒ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯇꯧꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯪ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯥꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒꯦ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗ ꯆꯥꯖꯤꯛꯁꯦ ꯆꯧꯞꯁꯤꯅ ꯎꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟ ꯐꯠꯇꯦꯗꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪ ꯂꯨꯁꯝꯕꯗꯨꯗ ꯈꯨꯠꯄꯥꯛꯁꯤꯅ ꯊꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯅꯝ ꯀꯟꯕ꯭ꯔꯕꯨ ꯂꯨꯈꯝꯄꯥꯛ ꯑꯣꯏ ꯊꯥꯒꯦ
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯃꯪꯉꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯑꯃꯝ ꯂꯣꯛꯆꯞ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯀ꯭ꯔꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯨꯛꯄꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯪꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯂꯪꯄꯥꯜꯗ ꯇꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯖꯔ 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 ꯇꯦꯛꯊꯠꯇꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯨꯜꯂꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯣꯟ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯤ ꯀꯤꯗꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯅꯗꯦ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯤꯔꯤꯕꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯕꯨ ꯑꯐ ꯑꯄꯨꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯝ ꯂꯣꯛꯆꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯨꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯐꯣꯡ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯆꯪꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯔꯉ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯕꯗꯤ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯝꯗꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯆꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯅ ꯅꯟꯗꯅ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯟꯅ ꯉꯪꯂꯛꯂꯤ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯆꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯅꯤꯛꯂꯤꯗꯣ ꯀꯝꯗꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯔꯉ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯁꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁ ꯗꯥꯗꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄꯤ ꯃꯒꯨꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯉꯥꯟꯊꯣꯛꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣꯏꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯃꯂꯪꯄꯥꯜꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯉꯛꯁꯨ ꯊꯦꯛꯀꯠꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯤ ꯎꯏꯁꯜꯂꯤ ꯑꯃꯝ ꯂꯣꯛꯆꯞ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯃꯂꯪꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯎꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ तसेंगना हाइरबदी मसी थवाई लाकपगी मतिक मयाई नत्ती अदुदि कनागी मतिक मयाईबु ओइरिबा पुरुम थेल कुल्लसिगी माइकई तमना अशुम पायरली ममा मजारुसु मखोय युमगी मनिंगदा फमले हाइरेगा युम मसीदगिदी वांग मे हेंतोक्ता खुंजा सिंगना तानसेलकपदगी मचाना लाउ खोंगी मफम अदुबु ओना हौसिक सुलाई इमागी बमो पित्रू इसाना हाकपु करम कांदा लाकदरिबनो नमा आइदि ngaibado onthokna waridako haidana machiladu sona urau tharauna sukaplibani mahakado matamasida khanghaudana thawai lakpado malang palda tauna pairakpan yaurakledo majarugi manak maktida musin mukhai malang palda tauna pairakle hairaga get launa ektamak ta tharak mamangda leblakpaduda ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦ ꯈꯪ ꯊꯥꯡꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯅꯦꯗꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯥꯗꯨꯗ ꯁꯤꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯃꯪꯕ ꯅꯣꯡ ꯄꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯀꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯣꯡ ꯑꯈꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯤ ꯅꯣꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯪꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯎꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯂꯪꯄꯥꯜꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯃꯪꯂꯤ 이마기 봉호 빅트로 낭부 까라이와이다 나한카이 레이루바기 이마디 낭부 우다바다 와리 농타르카도르 이마기 봉호 짱시라오 마닝 통어두디기 파우젤라가 마마 마샤도 상키 아라파 아맘바 록샵두다기 아맘바 라가두다기 가리군바 아맘바 시다기디 헨톡바 ngamdraba 아무보 샤글로 나마나수 마마 마샤나 랍나 담나 잉데 짱크리보도 예egna 마이통아도 키키키가나 레호리 마타마시 막테다 나칼라마롬다나 아무캄도라리 싱고이 콜다니 라이파리도 마나이로이 가야나 파샤나 लाइंग पथाप चथबदगी वखल मक्ति लाखरी
Manairoi humpu humdramuki sang desu hingna yamna wana nantoraktuna jingoi khul yoraki. Atopa lem horiba manairoi saniga yankai saniga nipu yankai muki sang adudi aduma haujik phawa lantheng na horibani. Ahingi matam asidi yausilak manairoi sing adabu kunja kayana asa thak silangna thaugal phangsaram. Matam asida khangaudana nakala maromdana mukkam dawiba. Makhoina loipo thauba chatluriba mafam adudani. Akham lainu hairiba makok ahum dongba khulakpado akibagi masak laure hairaga mahakna oina dum yauksilaga lami sing adabu loina chingkup sana makak thalaga tumna halam aduga makhyasu sikli kari kam dauraga aina makhoy sibu khodum chen mangamgadaba chacha laksaida singlaina nang na dum oy na dum aibu namat lamdaga puduna chatkibani ko lai pari inairo sa na koi kutpam kongpam sim mafumasidagi ai khoi na nathaidun shatkadabani ai khoi yumongba irani ai sidagi nathairaga ai khoi na halakiba mafamadu da chatkadabanati makhoi gi miram lena sida nungai bi marang kaina palaraga lairaga dabani aduga ai khoiga samayong yaramba taibang oiba loi pari hairiba dobusu ai khoina tumna loina makhat kadabani aduga aiga sakman riba miram len sigi athoinu haidan minglen nariba nangbusu ngasigi numitta aroi khamnai gadabani ahingi matamasida amamba koyo mak nasu khangsanu bukhalaklo lau bukhalaklo masigi ngaksam sadal lairiba sida mangakadu hukselo agi saura bapak laba thangpak asina mangakar lega hat kedabani amambu koli ba koyom lagi mafamda kaccha kedabani mahak ikhengna madutda mai sauna khamlainu aigi mai pak lagadaba lanthama ma oige doribani ha khang nokli ai pari lami singi ikheng aduna penman laktraduna athoinu hairiba mafamasigi anadagi khulakpo oiduna lairibani pa sibu ngaksam sadal hairiba sida bukatlaga mangak adu khudak kaklaga mahaki thokrak pe ikheng aduna amamba taibang pala siba ko lariba khoyum maduda kachari ahingi matamdi amamba taibang pala ko liba amuba hairiba khoyum lai sine konman kuman pakang ba mahakisu langolangai masibu la charibani akham lainu hairiba makok ahum longba khulakpasi atopa taibang paldagi miram lena sida phausilak libasi nakala maromdana shuklaba thienglaba hingi matamasida hekta purum thel khu atak akham leitana khamba yada khai luphalage tautharage haibagi matagum chara nong ai thari larngam hoigi ate akai kharasu yauraba yum maduda nipa makoi ohum madu lairriba phijet phigai khara lemho tharam lebaduna shukle hairaga yamna kina tasin thupchin lairami tumsu tumliribani krok na khokomakai makhoi singi maraktagi mamit kakla singlakpa nipa khara angang oibado yahorakledo mahakna yahorakko matamda nongkanda khalkpuga pa sanana khangpre khang as nongsima balda kanna khaklina aikhoi giyumdusu nong yubagum tahobani sholabi ima baba amadi aigi ina oiriba angang makhoi ani ohumduna karibu khangmadaban aibu yumda hallaga yum ahobadu kuplubana pharugadriba sala hoidai ahingi matam yauselak libasi phaubu karimata tawraktraga karibu tawserugadaba masigi ahal phattaba ani sina aibu su makhoi gi langda thuanna phattaba thabak sibu yohanbadagi aibu su senaredana chitki kaidabagi hairam taklam doriba chatke hayana makfuk laun hagalai mamang tong tapna hang tokaga thogai pana haisabagi wani kiribani laitin phattaba kigani haibanati makhoina pharaga amam lokshabda thamluriba angangado halaklaga makhoida kari tawrakadagi haidana kiribani thoglakle hairaga mak mayom mai kai tamna lak yumdo adamak nakna kungnaga lainaba oibanina lak langam hoina lairiba yum masina khasik
marang kain lam leibagum taw atay di ikong man mi amagi yana khaluk ha phawbagum leira khulak su leiriben tamna lakma matamda majaru hoigi yum mapado hek lalakpaga mahang masado chaplep yenging banbagi mayaina yum madom di yeng thoklu oi thawai lakpa majaru gi maphamda pitru gi saklo langlaga leiribaduna mangola du da sumteng na lepli hairaga mangon mai kai tamne yenglaga leiramliba madu ubada ni pasi ima haidana lauraga mayum tamna mathun thangkat gi senki hawai lakpasu mamit koptana yenglaga leihori matam di jara hoksinki nongalamdai gi matam yauksilakpa nakalamarom na sababa uthak adu da tong na mahak amuk sulai makhalla di nungai banati sothi edu bulak laga maki mateng pangadra khanna mak leijabana kari budi mak na tawsarogani haujik phawba ngai bani ta sothi edu lakte mak na di khangni maki masada su tongan mamatik mayaya ma loina khibagum uri aduga sana masugi khudai masu mangonda thon khibani sana makita singna mak lak laroi ta basala ainadi maki mateng laure hairaga sana khulgi maikai tamgedana khanjari lak loga bata sothi aina hapu ngai beda warega bata sothi matamasida makha ukha shomdadi akibagi masak phangna yaitamagi sagoladuna kanna khonglaribani amarom nuna sothi adu ma singaduma pungthu bugai makai makuk aduna sujele hairaga makuk marai bagadu ikheng tana pungkai kairaba singi leibak leitum marak aduda longkhak longni hiplaga sana masugi khudai adu su sitna leiri aingi matamadu bunlana nongaram dai matamasi phawba aingi koksi su kanna sujin khibadagi hawat pangamna kok ngauri karino ai wakal nungsida Patraba tabak singa sibo tao ay ngonda wakal na dumagsilo haidana insilakliba. Ay ipa chongpa mahak nahak mag-oirabadi asyong na ingonda insin pam tokpra. Paabasong pa nangbu asyang magla ay wakal nung masida sangaglaga ay ngonda patraba tabak tao haidana insilakliba sibo. Masila duda swanjabagi wani mami phau phachana pang mangamdrabani sayna kol na maraibak aduna singdum chujan na singdum thugaiba haidana. Matamasida kangaudana sothi masa kangjada malang paldo masado bag launa thokali makut masado kanna phajin kiwagum singkhai kre sothi ya yana makhya siknaga lauri mamiti pangthok pangam loisel tamasida songpagi saklon chap manana amuba fijol sitna masado su tai fet taraba saklong pal olaga magi manakta leplai aduga sothi sida mamit adong ngangsang pangle hairiga yengli ipagi mongo sothi aina haiba thabak asimak nahak na pang mangamloi haiba taragadi law ai gitung ilaklo silam damai kai pang na chatlasi law ai gitung ilaklo ipari mongo sothi ai gitung ilaklo haidana sothi gi manag asum sang silakli sothi mamit uisana hairi baba ay siya si Sena Colt na yung le nang ay pa singbra singdabra ay kandi. Diba nang na ay ngon insilak liba fata ba tabag at sinatakpadi nang ay ipa siyong panati. Ay ipa siyong pahari hingling matamda miwa ibagi taybang pala si bapana na bagita magtakok naki. Kari kita nang na ay bu afata ba lambida ching sinamagita magkwan na riba na nanggi matong inmasyong amloy aduga ay na fata ba tabag daw wasyong amloy. Wai si hai behek loi baga masa si kan na mong paigai singa iya ina sothi saina kol phang ne lauri songpagi khonjel da amukasu hai re gitaro aina hai ba thabak asimak nahak na pang ngamba ngamdabra hai batudi yeng batari napa songpa na ti ai se ai na thangna mi kopta tongan ba saglon amal olak baga loina na khonjel adu su onthorakli namit aduna muna khana yengo amamba taibang paldagi kongdoi ihul tamlaktuna miram lena sibu langoi sananaba kayarak anna aina honazaki si kakta sunattana aina maiba tolenbu maitiba piba ngamnaba honaki aina ngamkidi adabu hausikti ay mahaki mayokta lepa pahamdi
Miramlen asigi afayay fatan kalakliba pumnamak manghanba ay napami. Masimang namaiba Tolen bumaitiba piba sakna ay giningba tungba hayba oigadoroba ni maipak oigadoroba. Napasyong pagisaktam lang oli hayraga nangbo ay nanauksumani nang inasada tolriba sanamasugi kudayadusu ay na nang inapam na bibikibani. Koyumlay mapangal marem para ba mahak napasyong pada pinabibadagi ay na launam lauktek tauraga napa chongpagi wakallon at siyanglaga fatabaw kalkarangi siramday de maruna yuba haybat oiki madugi matang na nahaki na pumda kudaya sibu pangangi kudaya sibu su nahaki patrabawa kalay na tselando na segay kukay nangangi madudagin nabudaw koyum mak na lausyendo na Bhootki tabong manungda haplaga tamki koyum lay lay baktegi Amaiba Tolengi matamgi kanglon lay rik paglak matamda aygi fatawa mahay amuk hanjanjaki madudagi koyum lay lutuna tamba tabo manungdagi ayna huri hayraga aygi mahay na suraduna nangina pamda sinakibani Amaiba Tolen mahak na pana hayre singli hayduna su mahak masana di kangsade mahak taibang miyoy bani hayba Taibang miyoy ba diya shoy ba na ka-operation ba na tungmang nakyata sanaraga laibani Magya shoy ba kaklamik amada matangi kanglon pa kamikup ta ay itik yay patrabahan janjaki Adubum hausik ni hena ining tamlay makakiloy na bi anina matangi kanglon sijin na kri ay itik yay su hena kalari Dubu ay samak na tabak asi pangloy ay di miram lena sige ay samang na fataba tauraroy hayan koyum lay singi mat pamdaw ka sakri. Adun nang wana tau silaga nang natawan gadoribani. Nang natawan gadoribani. Masani pa taway lak padubusu ay ni insindo na. Masamang na layri ba mafamadubu ay na haugsik. Kudum san na laksilak laragani. Ay koloy minglen nahak kang ningbra. Kang janingbra. Ay dam nokli. Adubu koloy minglen hangbagi mota so theri asaw paray na duna mahak basa ching kairi basibu nantok na ba sana masugi kuday mapangala sisina duna kan na mukli Nubu kuday asiri hayar riba patraba koyum lay sinalangoy san klabanina so thina sisina bang amtri kudakta so thegi masada amu ba may kuway maniloy kaya masu manadul makulagi sangkri hayar kudum chat so the aroy boy na kan na lauki Madudagi handak tisote afawa wakal lamada kan mangamdaba fataba wakal na lising oiba aibang miyoy ba haybat oy kre sanagi masu kuday laguan ba kudakta mami ang sangang na pangli hayraga sababa na laibadagi may kaitam na malang pala tao na pahiraga mukchatirami matam di jara hausin ki nong hala ka matamda kullado wawa law na bani Masarudi masani pa pikru halak lehay basi kungi kunjama ta kangan ningdraduna kangandi Masani pa pikru lay trabagi mawangda hausik ang fay sa drama manggola do da karalay yung gisumang tilong da karalaw taw ana matam di imong dalay Masani pa pikru tawaylak pa sinahang larabasu kunja sing na aibo yang sanbirak na bagi damakta Nahak po, makoy na kanak na bagi damagta, nahak lay tabas hari ba ni haid na masaro na kumlami. Wawa lang na riba sina atay na ti, narang numidang mayum nung yurong ni haid na sila kay ba ni pa masado, makoy yonggi, mga daw magtada. Masado singkay ko kay hayraga, pibam sada ba amadasiraga layramki. Makong makul ado, law draw bigong tung mang hiyak talay tung nasiram ba ni. Mayadagi iking otoki mamechulaw na panglami. Masiba ni Kina wawa law na riba. Ayo kingangra na bakoraw mahak na kingar ka matamda sana kulda na kamdaw riba hoksi. Amay ba tolendo nganta na laklari kanagi manakta Paothamay ki manakta. Paothamay su amay ba tole lakani kanawa na ngay siram baga mapasya na rin. Tolenna sangak laga Paothamay ki manakta laga Wari watay tawram. Hinoy bungo Paothamay. Kaya dawa na lelam na dako na hakti.
hay na tolen machilda akan balai sulama solaga Paothameida masa kopgi ton phaw chara hangkat tabida hanthana nan thaki madudagi khudakta Paothameida masa se tingli yanging ladana khangti tekalakawam tawki hinaw ibang Paothameida haukrabadi pungnamak haukre nangina phamda kana shu haida taktana aina sinagada bawfum khara lai Oja maiba tolen matam kharagidamak chanakul sida lengbirakpra amuk karama matamda halwai bi khargadaba natti Paothameida isani pa laingamgi manak sida ai matam sangna laikhigani chayam laiba aidi isa magida punchi sopagi sulai phadi isa singi manakre yelaga laigaduribani natrawadi warau sakre thanglakaduribani ni bungo Paothameida Oja maiba kaya dun wai sikraba Paothameida hawgalaga tolengi makhong koli tolen ngaksana na Paothameida hugat piraga taw haidi hawgaloy na hakpo ayuki matamde thingsin kragani chalo numit na nasasu namli ena namalaragano nasana ro sengtoktana pa mo oibagi taru tanana rayo nasani pa jisu phanadi sauram letana anu nasani pa selak na wana senarang manina na hakte Oja maiba onthok na wakre ipa masaga oire mangaw thi khraba sani set babungamle marol di sing labra Oja maiba marol di khara thinga dawri ni anghangsi hairak pasida masunu pa ada le horiba masani pa manigi machani pa naukshona bodu ningsingai mangna saiga saktana setpa tambiram bodu phari Inaw ibang Paothameida Mangol da ay ngairam lagi Nakatanagadaba aru wafam kaya sulairi Nak madu kau fade Laithok fade ko inaw ibang Pagani Oja maiba Amaiba Tolenna Kana su kangan takandana Paothameida mafamda Arotpa wafam kaya su sinarami Wafamsingdu Kari wafam no haibadi Adu masamak pauba Kangdabani Wari watay saba loiram laga maiba tolen mayum mo maran yaida hanki matam di khangawdana jara hausinki hausikti miyam pumnamak na masa-masagi sinta pangnaba matam haiba do oir nakalamarом na nakamdawari sahabadi uzauril dudigi kumtharaga donganba mana safagadaba mafamamathiduna asa athak uhay kaya su talami Makidi sanakul satki haibagi wakhaldo kautthokibagum tawri maramdi mak lambi su khangdi lambi su kangauni aduga sothina ngaranga anta hairamliba khulladuda awaba tahangi khangenu nasawarabasu nathanta wajaw miyam aduda amuk tamya thel khulladugum sanakul ohange khannu hairammaduna suraduna maki tangjapa mafam chaba yengna saktabasina mak lilargedna khalami Adabu sothi mahak na laka matamda sapaba na ngarang lehaw mafamdu layramdri madudagi makyasik na kanna uzauril taktu delip laga lauki Panyam lab thorak laba sapaba su makola dutay masyado tusung Tada sothi gi konjal na tabra Mani Adabu Shaurang na nalaw gi konjal ni tari Maki likullina Maki maikaitam na di ay sanglaroy Maki pibang Maki mawag matawdo Ay nakari ko masing na pamadilay Ay ngimureng tangsang Nang mo ay bumiray rabrani Matik ni ay layba tangni Nang mo ay gipamdahan sila kikalabadi malang balda tao na pahirak labasu Natraga kudak ti ikut makasida Naplagayalaga layram labasu yaw pamtopan ko Nang maglayram labadi Yaitamba Bhootki na ay nakarigi tayraga chalugani Kway tan-tanaraga sama yung yagadaban mureng tangsang Ay na masilda solami Matamas sida kangawda na mahang na layriba sige may kaitam Uzauril tak alo trok Kasik nomlak pagumtaw Madudagi sapaba Masi marumong songo magimanong datsang silaga lumagayeng Uri, so ti mamit may ngang sangang na Akiba masik amalawon
Sana masugi khudai duna langtrik langna mahakpu yengna thiraklibada ngarang kairil kaijauna ngangbugum masiladu da sungangli sababa wakhalda khali mawong amani dana sidia aina singnaribada sumli ma kisi ayo mai thiba peri hairaga mahanga khudong sawa laugi khana laklibani kamdoni sidia ai bok kamdoni ongshong sidai lotlaga leibana phagani mahaktadi khanglaroi so thiaduna lauri sababa haidana kanna kauri hek umi kupta aroi khamtana sababa sibu halagi haibagi matagom so thegi mai thongdu mami tari nakala maromdana kamdawriba singoi khodani haumsi ngangrana koro mahakna mapung phana thoraklaba matamasida lai pari sana kunung adugi mamangda sana phamela phamle hairaga nungsa yairi masa nungsa yaigi hai singlai naw su mahaki manak nakna lei singlai naw sina khanghaudaba mitkupta khudong thiba amadi singoi khulda sida thoklakpa yana leibado mahakna dama khanglaraduna ngaklibani manairoi masing kaya masu singoi khulgi singi akoibada ngak selanna yeknaba singu ngak thoknabadi thamkrabani adubu ngarang makhoina lanthengnarakliba akham lainu hairiba khulak padugi matik miyaido lai parina khangi maduna maksu mapukning lumjadi maki loina bitara mari amadi masa tara mari maksu mafam sana a lainung surungda laina nabagi damakta mahakna yathang pekhiduna loina mak lainung surung changlaka laikhrabani lai parigi manakta manairoi machenchile aduga ining thau karigumba yawa amakak ining thauda hankatchagido hayu inairo yangamba kari yawano nang naingoda paushaning libadi ining thau athai kari sunachadi ai khoina tariba pau sibuta singna chumlabra adoiba taragadi maduna chumlagadi ani suba khungangda loipo thauba chatpa haiba simadi ai khoi satlaroi darbra dai pari sor sang hontok laga ani suba khunda chatpagi pangal aigi phamda lairadri nairoi ngarang aina thengarakiba khungang adugi tamthiba ai khangi madudagi hena tamthiramgadaba khungang ngak tu oiramlagani haibasu aina khangi madugi mutta mamangi matamda kuklaiba kokfaba kanano ha paibi to laiba saba ngamgani haidana aingonda haina hangkatchana songthorakibado makoi singloina makakhatlaga mapangin tallaba khoyum laigi matik lairaba yeknaba phau mai thiba piba ngamgadaba khulai singbat saganabagi damakta khudakta yathang aina tautharabani ausik loina makakhala makhoi aigi imang makda thelaga thamu ai makhoi bu unaba panu Haikhibaga manairoi singna khut sada hai singlaba makuk phakraba khulasigi khunjani pa singbu khudakta kakhalam aduga mahaknasu matik lairaba khulai kaya sem sanabagi damakta yathang khudakta tauthakrida sanam pungphana saraklabada ngasi sumayombi manam api sana amadi manamagi mama simla mama lusi singnu langlena hai phau yadabi sana bulamakak yepli hairaga khonkha pa de ising sokpala masa su ipa pasan mayombi se phiba mawong ama chapsilaraban maramaduna ising sokpa chatkinoi khoi sum shoki haidana mama manamu haiduna kham khibani adobu yade sana bulado pairaga lakle hairaga mak phamli pokri palduda Bhootki ising lorabadu su yengli matamasida yoimong budusu wakal nungsuk nungsana tuna mahaksu asikpa ahangba kana uroi taroi yabam fam thirakpada khonkha pa asum lakpani chumtring na laklaga mahaksu phamli mayombi na phamli badusu lairi badusu mahak hanne yengludi manglaga lakpani mayombi su kana lakli kana sangli ga yengda khai mahaksu lairi bani Tamasida kangauda mayombi phuk awatlaga chanago pairigi sing sokpa kumtarakman wakal waihauda ngasai kangudragasu yoimamudasu yengthorakpada mayombi oiramaduda khangi mayombi su yengthorakpada yoimama phammaga leiramaduda khangi ani do chanamaki khangsinnarido
yoimongba khangudana machilda mayombi haidana kauki mayombi su yoimongba haidana kholai thoki yoimongba phuk haugatlaga mayombi nang nathanda lakpra mengna thotna hairaki wafam aduda mayombi su yoimong maduda yengi ai thanda lakpani nangdi karam kanda pukri pausida lairamliba aisu lakpa kuidri pukri pausida sum lairamani aidi nang lai kholi uhaudri mayombi kumlamde pukri du kumtharaga sanabu ladu ising soklaga maraiba khomang kana wana sanabu du bu yeplaga kakhalai mayombi na ngaktang ngaibiba yagadra chaplipi mayombi mamai don silakti yoimong bana aisu khangi hana khangamdrabasu nangna sabab kayagi matik nungsijaba haiba adubo mayombi aisu nangi nungsilangde thuruduna nungsikri mayombi ai kanagi maphamdasu nungsilang thakiba laiti adogi wakhalda kangaunarabra kainom tawi nomada nangonda nungsi laikhon wahi haikhiba laiti sumnagi laikai sigi amadi khungang sigi ibong ipwa makni marup mapijani khanna wari watai sakib lai yoimong bana nati mayombi lai marenbi apisana amadi khulakpi simla makoina haikibadagi aisu yaningdan nangi nungsi inot phamda phawnkibani nangu onsena sa mayong yana wari sanakiba mikuptudagi nangu tasiyengna nungsiba helaki duna mayombi aigi nungsiba sibu nangna khangbirabadi mayombi wa chap thatlaga nangi nungsiba aina karamna aigisu nungsijaba lay haiba wafamsina masina pendribara kari amok na famda haiko haibano aiba nupi jani haidano si thawoidaba midyengsu yengbigano aigi punsi tungi lambidi ai sana yatchagadabani mayombi saurangena phang launa mahak mapi edo makut namana kalamni hairaga laiba ki sanabun nadubu yeplaga adumak mayom mai kai tamna ka yoimongba mamita mapira chelaga yenglaga leihauba nattana mahakidi kari pambai bu leirugani haibagi